Limbad na oras yung manen papagayam, itaro kung daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Anyan tikas di napasamak ka ni Andro. Anyan ka talaga ayat napasamak. Ay, anyak mo ito nadamag anaimbag ka ni Manuel. Damagag tulaangan kan ko apaman nga agawid. Hanggang kasano nga taaya na disgrasya ni Andro. Anya tinapasa. Ay, mabiit laang. Naimbag nga oras mo, Soledad. Ha? Helen? Siyak nga rod. Agyaman nak na mabigbig nakpay. Ay, apay kumasaan ka mabigbig ngay. Ay, aguray ka. Sa dino tinaggapuam. Apay nga itakalaga nagpakita. Ay, tinasaya at umunag ka pa'y. Ala, dito'y unag di pagsaritaan ta. Kakadilaan, Loretta. Nagawit labit ni Vanessa. Nga magsublimot lang. Kan mga lakanomutan iti makan. To saan ka kanupian ang nanganapulos? Jack matla makapangan, Manuel. Saan ngamin ang mapunas iti isip ko ti kasasaad ti kabsat ko. Anya ngamin na talaga tinapasamak kan kuha na. Apay na disgrasya ni Andro. Nabartak ang nagmaneho. Anya? Dahil ti ang paiso, Manuel. Kat naimatangak amis mo ti pan nakadisgrasya na. Saan ang mapunas iti isip ko tinapasama? Anda punto ti anak mo, Marcela. Naway ang agtignay ita, tawan gayam dito'y probinsya ni Senyor Ismael. Kat dapat iti ospital ni Andraw. Ay, Mindo. Barang no makakalap iti ebidensya ni Mateyaw. Kontra kadag iti adda iti pagminasan. Tapno maipasardengan ang mamimpinsan ti operasyon ti pagminasan. Sapay la ko mga rodta kastang agpaiso. Kasta tinap na maag, bakit? Iso nga ikararag tayaw, nga iti kabiitan na panawan. Magunod tayon ti talinha ay asigod ang mapaspasaran tayaw iti daytoy a lugar. Mas daawak, Helen. Nabayag apanawon asaan ka nagpakita dito'y. Itata nagsubli ka. Di mo kaya't amaamuan dagiti kakalugaran tayo nga dakan. Pangaasim, Soledad. Sikati kasingadan agayam ko. Iso asikatiin mo na ang nagpakitaak. Pangaasim, dapat gam kumatikid daw ko, Soledad. Diyak kaya't nga da makaam mo iti kaadakon diti lugar tayo. Nang runa ti kasingin ko. Ay, talaga nakaskas daaw da ito, Helen. Kinapudno na. Kaya't ko amaamuan no anya talaga tinapasamak kan ka. Taamay. Pangaasim, Soledad. Saan ko man? Dumteng tulat ta ti umno apanawan amaamuan ti amin. Amaamuan yo. Ay, sige. Sikat ti makaam mo. Ken, patgak matikid daw mo, Helen. No di mo kayat, nga da sa bali ang makaam mo iti kaadamon. Diyak nga rod ipakpakaam mo. Agyamanak, Soledad. Amamo kan. Kat kasi tinakunak. Sika ti kasingadan agayam ko. Iso amamati ak amasalimot-mutam ti maipanggap iti kaadakon dito'y lugar tayo. Angam aguray ka. Sa dino nga iti pagnanaedam. Awanan da iti sigod a pagtaengan nyo dito'y. Tasaan mo ton asinoblian ti kasingin mo. Agnanaedak ita iti kabangibang a lugar. Ngam panggap kun da agsubli dito'y. Iso kasi tinaibagakon kan ka. Maamuan metla ang dagiti kalugaran tayo ti kaadakon. Ngam saan ko mapay nga ita?
Tinagsaritaan niyo iti amam, anak ko. O nanang, imayon iti panggap ko. Ngam kinid daw na arabilaeng ko mati panagtignay ko. Sa anak ko mangagdakiwas ital daw. Mateo, anak. Maawatan kayo kinitatang. Amok no apay a kinid daw yo kanyak tikasta. Kat agtong palag kada kayo. Jakbat ngamin kayat nga dati daga sa mapasamak. Kang ronan adyak kayat nga adakit din pagdantanagan nyo. Agyaman nakno kasta, anak ko. Nanang, may salahin nga banag ti pagak. Anya dayta, anak ko. Dandanin maamuan dagiti kakalugaran tayo ti may papan kanya. Anya ti kayat mo asawan. Iti mabihit. Maamuan danton as ibibiyag agayan. Gaputan nakalasa tak iti danluyon ana pasarak iti. Ngamin, dandani mo ten aggibos ti parikot tayo may papan iti pagminasan. Aday mo't ko makan, Loretta. Mangan ka ko man. Niyayak laring amis mo tinagluto kadag iti makan nga imot ko. Awan ganas ko amangan, Vanessa. Sa anak ka mabisihin. Ngam, Loretta, awan pa'y apulos na impapaunag mo. Rabiin, nasken amangan ka, tapno ada pamigsam. Vanessa, Amot anarigat ti pagdaldalanam ita. Nang runak at kakaiso na akabsat mo, ti adda iti kritikal a kondisyon. Ngam no di mo taripatun ti bagim, anya laangan ti mapasamak kan ka. Gundawayam ket di ti mangan. Ti agpapigsa, bayat ti kadapay laang ni manong mo iti ICU. Ta iti kanito asumaya at ti kasasaad na. Kat maya ka rin dito'y pribado asilid. Sigurado nga isuntulaangan ti ayan ti atensyon mo amang bantay kan kwa na. sige, Vanessa. Pilitak nga rod ti mangan. Kasayaatan ti kasta. Ala, danggayan ka. Tapno adda ka lang mo amangan. Manuel, kumusta ni Andrew? Kritikal pa lang ti kasasaad na Mateo. Nakarugayam ti napasamak kan kwa na. Patalagang awan ti nagmamaayan ti kutsina na idong par. Kastagayan. Masyanak nga rod ka ni Loretta. Sangit ngamin na sangit. Dandani sana makasarita iti nasayaat. Oy. Manuel, napintas agun daway ti kaadda ni Andrew iti ospital. Anya? Nay, anya ti kahit mga sawon Mateo. Ita ti kapintasan agun daway a panagtignay ko. Malaksid nga min nga adda ni Andrew iti ospital. Awan met diti lugar tayo ni Senyor Ismael. Kapintasan agun daway daytoy. Tapno agtignayak para iti pangpanggapen tayo apan na kay sirati pagminasan. Kasano ti aramidum ita, anak ko? Jak payang mo, nanang. Nyamnas kanyag tignayak. Iso ama panagon. Nigayang tatang. Nakigidan kin ni Manuel Arimuar. Mapanda di tapag nanaud ang dais ka. Kas iti sigod, kasarsarita na ita, tapno saan da amadlaw ti iruruar mo. Kasta ka di. Uy, nanak ko. Agsubli dito'y ni tatang mo apaman anam namaan na nakaruar kan dito'y balay. Alang arod, nanang. Mapanagon. Kas iti sigod, magnaak iti likodan ti balay. Saan arong bangag tagtaka? Alam, anak ko. Yung ni, aganat ka. Talaga ka di nga awan ti panggap mo nga uray rumidot laan ko, ma? Vanessa, Adaak dito'y, Loretta. Di ka madanagan. Tabayat ti panaginanam. Mapan ko sirip-siripan ti kasasaad ni Andrew iti ICU. no saan ang makalasap ni Manong Andrew iti kasasaad na ita. Kasla nagbaligi tamutan. Saan ka di? Ha? Ano ti kayat mo asawan, Loretta? Di mat, ada atap tangada pa kainaigan ni Manong Andrew iti operasyon ti pagminasan. Iso ano bilang ka di na malasat tinapasamak kan kwa na.
Kaya rigan na nagbaligi tamutan. Loretta, pangaasim. Lipatan pay laang ti maipapan iti panggap ta pa ng tulong kadana na Marcela. Saan kumapay laang aday ta ti panunutan? Diyak lang amin malakdan ti bagik amang panunot iti dayta, Vanessa. Kay papanan ka dit ipupusan ni Manong ti panagbaligi tamat amang tultulong kadana na Marcela. Saan, Loretta? No dakas ti pagbanagan ni Andrew, gapo iti panakadisgrasya na. Saan ang makatulong kadata? Saan ang masulbar ti parikot? Anya, Ngamkas iti nakunakon. Saan kumapay la aday ta ti panunutan? Agi na nakakit ti. Iti kasta, awan ti dakas ang mapasamak ken ka. Manipod dito yan ko. Matantan na wagak ti masakupan ti pagminasan. Nyam amok ka sa anak basta-basta makapagbasak-basak kita. Delikado. Diyak pala nalipatan ti napasamak kanyak iti nabit. Bayat ti kaadak iti masakupan ti pagminasan. Naimbag laki din. Ta sa anak anan-ano iti daydiakan ito. Tano napasamak na ita. No sa anak ka na tayo. Nalabit anak ang magdak kumandag iti armado di pagminasan. Nakarkar niya imingat da di pagminasan iti nagbaligi ak anagaramit iti pamuspusan. Tapno madadael ko dagiti pagpabutak na aramatan da. Ngam amok nga dulat ta ti pangalaan da iti pagpabutak. Ngam amangan no kadagito'y akan ito. Ado manen tinakaimbak di pagminasan a pagpabutak. Ni. Adda simbang alugan di pagminasan. Asino nga tatinapan kita iti kastoy nga oras ti rabi? Sayang tarabi ngamin. Saan ko ang makita no asino ti simampat? Nga oray adda imod ko alarga pista. Sa dino ti ko na mapapanam nana? Iti kabangibang nga ilay, Manuel. Ang di kagdanat, tagsubliak matladagos, anak ko. Nay, anya taramida mo di kabangibang nga ilay. At dalamapan ko kitaan at tao. Ha? Itaman pa'y nanang. Tsaka mo nga dagayam am-am mo di kabangibang nga ilay Si Kamot Manuel. Italaang ang mapanak ijay ngam nagato asal sa ludsudam. Pagat-atapan na ka de. Saan nga iti kasta nanang? Mas dawak lang. Diyak ngamin amo nga dagayam am-am mo iti kabangibang nga ilay. Sika talaga. Ala, mapanak kun anak ko. Tapno makasubliak matladagos. Naturog pa'y lag ni Mateo, Marcela. No kasta, saan mo pa'y laan nakasarita? Saan pa'y? Kumusta nga tatinapanan na idirabi lakay? Adda nga tanaduktalan na. Ay, dahi tati jak amaw. Jak pa'y ngamin nakasarita. Ay, gayam. Kumusta mo't dais ka di ta bodega? Amangan numarigatan damutan iti panagnaud da dita. Saan bahit, Marcela? Nalaos nga ron ti panagyaman da. Gapaw tada ti bodega tayaw apagdagdagusan da ita. Nga mas komportable dalata no adalat tabukod da apag naudan. Isa na balay. Tamadaman ti pan nakaipatakter ti pagtaganda. Mabit amalpas day jayan. Tagbat-bataris dagiti kakalugaran tay alalakay. Kasta ka de. Wain. Kat apaman amalpas ti may patpatak dera balay da iska. Umakardan taon. Nasaya at nga ron no kasta mindo. Tapno saan da akakaasi ang makipagnanaud iti bodega tayaw. Naimbag man, tanasarakam ti pagdagdagusak ti kabangibang nga ili. Nalakalaan mo't asapulan ti pagdagdagusam kat. Kan maysa, kabisadok mo't ditoy, Helen. Apay nga may kasulidad.
Helen, saan ta nakapagsarita na imbag, idinapan kay Jibalay. Gaputag dardaras kamot. Taham ka nga mga ano ada makakita kan kakadagiti kalugaran tayo. Soledad. Kayat ko amaamuan no anya talaga tinapasamak kan ka. Taapay akala at kalatan ang agpukaw iji lugar tayo. Ultimo di kasingin mo kat di naamuno sa di ino tinapanam. Iso ati impagarup na kat awanan ti kabagyan na apulos. Soledad. Atidog asalaysayan. Kan imbagak matenkan ka. Dumteng matlaan ti kanito amaamwam no anya tinapasamak. Ay, diyak makaid na, Helen. Agayam ta, kat kayat ko amaamuan no anyat napasamak kan ka. Ikarek, saan ko nga ibaga iti uray asino? Basta ibagam ko makanyak, tatalaga akayat ko amaamuan no anya tinapasamak. Kapsat ko nga dapay lang dito yung ICU ti ospital. Anya nga min tinapasamak. Anya ti parikot na taapay ang nagbartak. Sigon kan ni Vanessa. Madlaw nga da kapungtot na idi. Kat awan ti sabali no saan ani Senyor Ismael. Ngam iti anya agapo. Anya ti saan daan nagkinaawatan ka ni Senyor. Maipapan nga ta iti negosyo. Ngam apay ko mga darumso nga asaan da pagkinaawatan. Maipapan iti negosyo. Idinto ta nabayagan nga agsosyo da. Anya nga ta talaga. Ha? Diyos ko! Saanin nga agang angas ni Manong Andrew? Ay, baka dagos ti nurse. Ang mga nanya ti mapasama ka ti kapsat ko. Diyak kaya't amatay ni Manong Andrew. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay niya ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa niya episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kat, kumusta itan ni Andrew? Balasang ko. Naka-ICU pa lang na Marcela. Nakaro ngamin at talaga tinapasamak kan kwa na. Gapo iti pa nakadisgrasya na. Unay mo't ngaminan tinapasamak kin ni Andrew. Anyat naknakan na aya, taapay ang nagmaneho ang aparte. Panagkunakat, adda ti susik da kan ni Papa. Anya? Anya kumangay ti susik da. Apay nga agriri da adwa, kat nabayagan anasingad da. Kasla anak pa yung titrato ti amam kankwana. Saan aya? Malaksid laang nga agsosyo da iti amin ang negosyo. Diyak matamo noon niya talaga ti rason, Nana Marcela. Basta ti amok, nadagsan ti sanda nagkinaawatan ka ni Papa. Kasta tinadlaw ko iti umay ni Andrew iti mansyon anabartak. Anya? Day tatiag paiso, Nana Marcela. Ay, oo na yan. Kat, asino nga iti kadwa ita ni Loretta iti ospital? Ada ijay ni Manuel, Nana. Pinanawak pa ila ida ijay, tanagawid aki ijay mansyon. Kan di magasak matan dito. Apay aya. Anya tinapasamak Loretta. Nagsardang ti panagpitik ti pusa ni Manong Andrew. Tanya? Day tati agpaiso. Iso nga sa sikaswan ita dagiti doktor. Manuel. Diyak kaya't amatay ti kapsat ko. Loretta. Uray nga do ti aramidan na saan ko ang magustuhan. Diyak kaya't amatay ni Manong Andrew. Diyak lagit di kayat. Anya tikas jay ada pasamak ni Andrew. Wan nga raw lakay. Ay,
Amangan no day jayan ti dosa na kadag iti saan anasaya at nga aramidin na. Saan nga taakas ta, Marcela? Ay, jakam mo, Mindo. Jakam mo no anya ti sarita. Ang no siya kamay sa, kasta ti amaw. Tati dakes nga ramen, agpulon tao bakat. Dumteng adumteng, ti paggibusan na. Kasagayang tinapasama kita'y awanak dito'y, Manuel. Huwag ba, Nessa? Naibag ata na-revive dagiti Dr. Leandro. Iso akalmadon ti sitwasyon nita. Kat, ayan ni Loretta. At ay chapel dito ospital. Maasyanak ka ni Loretta. Sangit. Talaga madanagan iti sasaadon ita ni Andrew. Natural lang ang dayta, Manuel. Kabsat na ni Andrew. May sa adara ti agtartaray iti urat da. Normal lang ang amadanagan iti sasaadon ti kabsat na. Vanessa, Manuel, ang mga noda na patag nga si Kaswam, mapatkalatan. Sana bali tadaak mo tan ditoy. Siya kun ti makaamukan ni Loretta. Tsaka muna niya tirumbang ramidat, nanang. Impagarup ko nga umay ayon kada tayo itatigundaway. Gapo iti kaawan ni Senyor Ismael. Ken kaadamot ni Andrew iti ospital. Ngam, apay akas lasaan mat nanang. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Apay nga awan mat laeng ti makalap ko nga ure anya mabalin ang maaramat ko. Tapno may pasarding ti operasyon ti pagminasan. Anak, adan tulat taa. Anya lati amungay. Nanang, Saan ka nga agapura, anak ko? Amok nga adan tulat ta maduktalam. Narigat nga min no agapura ka. Tama nga no nakarkaro ka ama isagma. ana, laglagi pag dayta abalakad mo kanyak. Nanang, jak lip-lipatan dayta. Ay, por Diyos. Italaan na amwak dagitaan na pasamak, Helen. Diyak impagarop. Soledad, Anyakat gaya man dagitaan agdaldalanam gayam ko. Oo na yan. aklunak. Pinanggap ko idi akat talang tibiyang ko. Ngam, napanunot ko lang ang ti umadayo. Ngam dagbasulak iti nadagsan. Saan lang nga iti imatang ti tao? No dikat iti imatang ti Diyos. Helen, No panunutan anaimbag. Nakarkaro pa'y atuok ti paspasaran ti kasingin ko. anya nga ron ti planom ita, Helen. Ibutaktak ko ti amin. Ngam, nasken nga agurayak iti napinta sa gundaway. Diyak kaya tagdardarasudos, Soledad. Iso nga ipagpakaasikan ka. Saan mo kuman nga ibagbaga dagiti impunok? Pangaasim kuma. Agtalat ka kanyak, Helen. No anya man dagiti imbag am kanyak. Agtali na adla ang asyak ti makam mo. Amamunak. Amom akabaelak ti mangilemeng iti palimeng. Pintas ada magday ti anak kao. Apay, tatang. Nalpasan ti pagtaengan dais ka. Naipatakdiren, babaan iti panagtitinulong dagiti kakalugaran tayaw. Nasayaat no kasta, tatang. Tapno makarugi damanen. Aging gangamin ita. Amok asaan da pa maornos ti panagbiagda. Gapo iti pan nakauram ti pagtaengan da. Isumot nga raw ti pagsasaritaan mi kadagiti kataebak itay. Ket, mabalinda nga ruden ti umakar iti maipatakder abalay da, tatang. Ay, mabalhinan. Madamdamalaeng, umayan dagitay daddo maakalugaran tayo amang tulong kadakwada nga agsublen iti naipatakder abalay da. Imay inyag dagita ni Yaya Clarin. Imbilin ko nga agluto iti makan nga ibalo na dito ospital.
Nakababain mat. Ultimo ni Yaya Clarín. Mataktakan nga agluto iti makan nga ibalon na dito ospital. Anya kalakit din aya. Awan anyaman na dayjay. Among Vanessa. Adanadlaw ko kan ni Yaya Clarín idinauding nga imay dito ospital. Anya dayta? Kasla kimutong. Kasla masakit. Kinapudno na. Dinilaw ko mat dayta. Ngam ko nanawat asaan ko kano arumba nga pagdanagan ti kasasaad na. Bilin na ati panangandingay ko kan katirumba nga ipamaysak. Nang runa kat critical pa ang ti kasasaad ni Andrew. Solidad, sa dino ti papanam. Ijay man ile, kabsat Marcela. Ha, Inakman mo't sa rungkaran ni Andrew iji ospital. kasta ka di. Agdardaras ka di, kabsat. Ay, saan ba't kit de? Apay aya. Sumurutak matkan ka Kayat kumot ako mustaan ni Loretta. Ala nga road, kabsat. Mabiit lang tagpulasak. Urayan naklabiitan, kabsat Solidad. Wala kakalugaran. Amok ana bandog kayaw. Gapoy ti panang tulong tayo kada iska. Hangam di kay agdanag. Hinasaritak itayon da Belen nga agluto da iti merienda. Iswa di kay paagaw awid tag merienda tayaw. Awan anyaman na. Kasla pa nagrambak tayo mutenday taoy. Ta sumagmamanon nga aldaw. Nga wandakes na pasamak dito'y lugar tayaw. Sapay la kumatag na nayon ng akas taoy. Kahit agsubli kuma tilinak ken kapya dito'y lugar tayaw. Pasensya ka no itala ang anak ka umayak dito'y balasang ko, ha? Nana Marcela, Kumusta ti kabsat mo? Ni Andrew? saan pa'y ana talaga ti kasasaad na, Nana? Ada pa lang iti ICU. Ano yan? No saan lang at taaga po iti airbag tilugan na. Ang mga nuawanan ni Manong Andrew. Ay, balasang ko. Saan ka na agsangit? Agkararag ka iti Diyos. Asapay la kumata maispal ni Andrew iti pagkad. Ay, awan imposible itinas na ba na panagkararag balasang ko. Dayta kumaakanayon tilaglagi ko. Nakasukat ka Mike. Apay anak ka. Apaman na sumipnat. Rumuarak na tan, tatang. Anya, nagsapakan arumar. Papanamaya. Kasi ti sigot. Naskunyag dakiwasak. Ika gumaagtag sa iti pamuspusan. Tapno magunod tayon ti kalkalikaguman tayo. Ha, Diyo ka dinadlaw, tatang. Kabayatan ti kaawan ni Senyor Ismael diti probinsya. Kastamot tin iti kaadda ni Andrew Hospital. Naulimag to'y lugar tayo. nagpaisuan niya. Ultimo dagiti saan tayo ngam ammo alalaki apasare agdakiwas diti lugar tayo. Awan damatan. Nagpaisaw. Yak pa'y da nakikita. Saan akas iday? Isong adda itan amamatya. Nga adda pa kay naigan da Senyor Ismael ken Andrew iti pagminasa. Kaasimat ni Yaya Clarín nga agmaymay sa ija mansyon, Vanessa. Awan ti pagdanagam kan kuana. Kan may sa. Adamot dagiti sumagmamano agwardya ija mansyon. Apagbanbantayan ni Papa. Saan ka di? Itay nakasaritak ti doktor. Kunana sumaysayaat ka no ti kondisyon ni Manong. Oh, di kam nasaya at lukasta. Iso amaragsakan ak, Vanessa. Dinangag ti Diyos dagiti kararag ko. Kas iti na ibaga ni Nana Marcela idi. Awan ti imposible itinasnaban a panagkararag. Wen, sige.
Agin na nakalaang dito, Vanessa. Mapanak iti ayan ni Manong. Pudno ang nakauli magtaglawlaw. Ngem mariknak ngawan ti pagpagadak. Saan akas kadagiti kalabas? Amariknak nga dala ang itaglawlaw ti pagkat. Sa bagay, do dito'y masakupan ti lugar mi. Posible ngawan ti pagkat. Ngem no iti masakupan ti pagminasan. Delikado lagi ti. Mapanak man iti lugar ang nakakitak idi kadagiti saan ko ngam amwalan lagi. Barang no maranaak ida. Kat maamwak no anya talaga ti makagapo no apay nga dadalitoy. Manong Andrew, numang mangagnak, agpaimbag ka kuman ha? Nalaustidanag ko iti napasamakan ka. Nasurumad ka na makalawas ti kadam ditoy. Iso alumaban ka ha? Di kagdanag. Adaak lang dito'y sibay mo. Saan ka abaybayan, Manong Andrew? Ha? Nagasog ka din ni Manong? When? Nagasog ni Manong Andrew? Agyaman ka nakapuot kan. Mabit lang tayo bak ti nurse. Mabit lang. Nagsaya atan, no nakapuot gaya man ni Andrew. When nga rod, Vanessa, maragsakanag. Kung na di doktor ang nakasarita, nasumayat pa iti kasasaad na aging gaiton agluwag. Mabalinan ayakar dito pribado asilhed. Maragsakan ak para iti kabsat mo. Nang runa para ken ka, Loretta. Ha? Maragsakan ka kunam? Ngam, apay akal nata nagbaliw tilangam. Diyak man amo, Loretta. Itay pa'y nga agtibtibayo ak. Ha? Apay? Diyak amo no anya ti makagapo. Basta agtibtibayo ak, Loretta. Simpa akong dagiti nabalsi kapag sungrod. Kapag isulaunay, tamangan mo adan to pakasakulan mi kadagito. Nang runa no ada maangay apadaya dito lugar may. Nasaysaya atan ti kastoy. Tada nakasagana. Mindaw lakay! Ay, mindaw! Ay, Mapay. Apay akasta tilang ang mga masidag kanya. Anyat napasamak. ay, dakes mindaw. Talagang adadakes ang napasamak. Anya na itadakas ang napasamak, Marcela. Nangag ko iti damag iti radyo. Kan iti TV. Ang naisagmak ni Senyor Ismael iti lugar nga ayan na ita. Anya, naisagmak ko na. Kasano ang naisagmak? Anya tinapasamak. Sigun iti damag. Adda napasamak ang nadara-arangat. Inkwentro. Kat maysa ni Senyor Ismael kadagiti napapatay. Ay, Diyos ko. Injak unay naawatan no anya talaga tinapasamak. Taapay nga adda inkwentro. Ngam ti masigurado. Nangagkutinagan ni Senyor Ismael amaysa kadagiti napapatay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ngamin tinapasamak, Vanessa. Diyak amo, Loretta. Basta day mawag kanya ka pulis. Kat impaka muna ti may papan iti napasamak ka ni Papa. Diyos ko. Kat, anya ti panggap mo ita? Mapaanak iti day di lugar. Naskan amaamwak no anya talaga tinapasamak. Agmay-may saka, amapan. Uwan, Loretta. Naskan amapanak. Ngam iti kasta akasasaad mo. Amangan na niya ti mapasamak kan ka. Makaamuditan. Basta mapanak. Vanessa! Ha? Vanessa? Loretta! Vanessa! Manuel,
Naimbagdada ka. Nangag ko iti damag tinapasamak ka ni Senyor Ismail. Uwan nga rod. Jack makaduan ni Vanessa ama pan ijay. Tamo mat nga dapay lang dito ospital ni Manong Andrew. Isa pa nga si Manuel. Kuyugan ko man ni Vanessa. Day tati makagapaw, no apay nga imaya kadagaws. Siya kun ti makaamok ni Vanessa. Anya nga ta tinapasamag, Marcela. Apay akas niya mo tinadamag tayo. Ay, Jack amo solidad. Tauray da kami kinimindo. Talaga amas daaw kami mutlaeng. Ay, maamuan tayo to apaman ang makasubli ni Manuel nga anak ko. Ha? Apay ni Manuel? Napanijayan da Vanessa. Sigurado ka no amariribukan itadayjay. Saan mo't amaandigay ni Loretta Tadapay lang iji ospital ti kabsat na. Ay, wan nga rod. Ay, unay ang kabsat. Anya ka din dagito'y amapaspasamak ita dito'y lugar tayo. Nakiruitan dagiti pagteng dito'y. Ay, naku namon, Marcela. Ni Vanessa ita ti pampanunutak. Kan anya lang atan ti makuna ni Clareng. Ha? Sigurado anak la at damot iti kasdi adamag may papankin ni Senyor. Kabsat Marcela. Inakarudan tanalagip ko nga adapay gayam naskan nga aramidak. Ay, sige kabsat solidad. Aganad ka. Tatang, adda ka din damag may papankin ni Senyor Ismail. Ay awan pa'y anak ko. Aging gaita. Ti pa'y lang amumi kadagiti kalugaran tayaw. Ket pimusay ni Senyor Ismail iti engkwentro na pasamak iti napanan na lugar. Oy, may sa burbur siya dayta. Saan ka di? Anyat kayat mo asawain? Anya aburbur siya ti bagbagam? Tinapasamak, tatang. Pimusay ni Senyor iti engkwentro. Saan ka di? Dayta tinipatangatang adamag. Wen, anak ka. Dayta ti burbur siya, tatang. Apay ana pa engkwentro ni Senyor. Anya ti makagapo? No napaengkwentro ni Senyor Ismael, kaya't asawin dayta, agar aramat iti igam. Pasig adi igam dagiti adda iti pagminasan. Saan ka di? Kastamot yung dagiti lalaki ang nakita tayo ngagdakdakiwas dito lugar tayo. Iso ako nag-aburbur siya tikas diyan na pasamag kin ni Senyor Ismael. Vanessa, at datan dito yung morgue dito yung lugar na pananta. Kung na dyan nakasarita ta, dahita ka na nabalkot iti puraw nga ulos, ti amam. Manuel, aglulot na kiti ko. Kasladyak kabaulan nga ilokais ti ulas anay yambong iti na itamang kay. Ala, agigab ka kanyak. Siya kung ti mangilokais iti ulas. Pangasim, Manuel. Sige. Diyos Vanessa, ti amam ngagpay so dayto. Ni Senyor Ismail. Nayakaran diti pribado asilid diti ospital ni Manong Andrew. Kamaudyanan na. Nalasat ng tipagad. Iso na lang tako na ti doktor asaan pa'y laang makasarita. Nga uray nga agsubling ti puot na. Da Vanessa kan Manuel. Kumusta da nga tan? Anya nga tan tinapasamak iti napananda. Jack man lang nakuyog ni Vanessa. Nairan-ranamot ngamin nga dapay lang dito ospital ni Manong Andrew. Kasapulan na kita tigayam ko. Ngam Jack man lang na andingay. Naimbaglakit din, tada ni Manuel anang kuyog kan kwa na.
Amok asaan abaybayan ni Manuel tigayam ko. Sigurado asaan amaan ano ni Vanessa. Ha? Nagkuti ni Manong Andrew. Amangan no makaraing ti kabsat ko kat mabisin. Asikaswat ni Manong. Napatagsakit dito may mo ipadamag kanya kasulidad. Helen. Natayon ni Senyor Ismael. Kaano pa'y? Anyat na pasamak, sulidad. Itay laang bigat anaamuan may babaan iti damag iti radyo. Kastagayang. Nagpulumot laang ang dayjay at tao. Ha? Anya ti kayat mo asawaan, Helen. Solidad, naisalaysay kon kan kati amin. Saanan anas kan adam agam kanyak, no anya ti kayat ko asawan. Helen. Ngam pangaasim ko ma. Tungpalam ti karin nga ilimod mo pay laang ti maipapan iti amin nga imbagakkan ka. Mangnamnama ka, Helen. Mapagtal ka na. Anya talaga tinapasamak. Apay ang napapatay ni Senyor. Loretta, medyo komplikado. Isalaysay kong tulangan kan kapama na makasangpad kami dito lugar tayo. Manuel? Iawid ninti bangkay ni Senyor. Imawag aklaan. Gapot at na napatag may pakamukan ka. Anya dayta? Loretta, karaman kadagiti napapatay iti napasamak na enkwentro. Ti driver bodyguard ti kapsat mo. Ha? Asino driver bodyguard? Diyan nagan iti Dodoy. Anya? Kinapot mo na. Tsak am mo day jay. Nung imbaga lang ni Vanessa, kalpasan na kinasarita dagiti polis. Kuna na kanya ka-driver bodyguard kano ni Andrew Jagnagan iti Dodoy. Akaraman mo't lang ang napapatay. Diyos ko. Talaga nagwarasan iti entero a probinsya tinapagtag ni Senyor Ismael. Mindo, kaanong atama kasangpot da Manuel kan Vanessa? Anapan ijay lugar ang nakapasamakan tikas jay apagteng. Awan pa iti makaamaw, Marcela. Awagak ko man ni Manuel. Ngam napanunot ko nga mga numakumikom da ijay ka ni Vanessa. Mindo, Ay, kaasimot ni Vanessa. Ulilan na demang. Gaputa saan tayo mo't nga mo no asino ti inana. naimbag ko nam ata dapay ni Claring ayayan nga iso tinang padakkel kan ko na. Adalatakan kaduana. Sa bagay matkit diya. Ang dumalata. No adapay dadakkel mau. Sa balilata tikasta akasasaad. Marcela. Vanessa, itay pa asangit ka asangit. Gusto ko man. Diyak labalap ng tibakik, Manuel. Diyak maaklon tinapasama. Diyak pulos ni namnama na ito'y. Vanessa, Apoy ang nakiragat ti amak. Iti anya aga po. Kanti may sapoy apakaburbur tiyak. Iso ti imbaga di pulis anak isarita kanyak. Nga agduma agrupo tinakaikap panganda papa. Kanidudoy ang driver bodyguard ni Andrew. amang Vanessa. Itay pa'y matla nga pampanunutok ti may papan iti day tabanag. Talaga ang maburbur tiya anak Manuel. Mariribo ka na. Diyak ang munoan niya ti rumbang ang panunutag. Manong Andrew, anya ti kayat mo? Mabisin ka kadi? Kayat mo ti mangan? Ha? Nagwingiwing ka mat. Anya nga ro ti kayat mo?
Ni, saan ka amawatan, Manong? Mabit lang, ha? Ayabak ti doktor. Taamangan mo't no at marikrik na masakit. Mabit lang, Manong Andrew. Apay no awagan tayo lang ni Manuel. Tapno maamuan tayo. No anyan ti mapaspasamak kadakwada iti napananda lugar. Saan, tatang? Amangan no makadlaw ni Vanessa. Amo yung ada kayo pay laeng kada Manuel ti makamu iti may papankanyak. Noon niya ti kunam. Siya klangan ti umawag. Ay, kasayaatan siguro no baybay tayo pay laeng, tatang. Sa nabani, tamaamuan tayong tumot laeng ti amin. Apaman ang makasangpet dan ti lugar tayo. Nalangaron anak kao. Kasta lang ti aramidin tayaw. Adalin mabasalugan, tatang. Inakman amuan no asinaw. Dito'y kalaag silid mo anak kao. No kunam atilugan ni Vanessa Chilimabas. Simbangpet da nga roden ka ni Manuel. Sigurado, Mindo. Amangan no napan na intulod ni Manuel. Tikit di bagam. Amangan no nila ang Manuel tinangaramat itilugan ni Vanessa. Amangan no nagawid labi Imposible nga na makamaniho ni Vanessa. Kas jay tinapasamak iti amana. Ha? Un nga agpaysoan niya. Ay, nay, isunsama nun day kasumungan. Nay, ni Manuel nga agpayso tinang maniho itilugan ni Vanessa. Nukasta nga ron, talaga asimang putdan. Na isang putdangatan ti bangkay ni Senyor Ismael. Day tatirumbag nga amuan tayaw, Marcel. Awan gayam ni Mindo dito'y balayo, kabsat. Juan Soledad. Gaputa itay nasiputan mi ni Manuel nga anak mo. Rimwar moten ni Mindo. Tamapan na amuan no sa dino ti pakalamayan ni Senyor. At dapay lakano ijay po nirarya ijay ili ti bangkay ni Senyor Ismael. Ngam ijay sa kano mansyon ti pakaimasayagan na. Kastamot ti kunan ni Manuel itay nagawid. Ay, anyan kabsa. Awan apulos ti uray may sa kadatayo ang nakasakbay iti kasjay ang napasamak kini Senyor. Naku namon. Taas ino ngamin ti mangipagarop, ang mapasamak ti kasjay iti maysa, kadagiti ka-impluensya an atao, dito'y probinsya tayo. Papa, diyak lang pagarop ang mapasamak kan kati kastoy. Diyak ninamnama apulos. Amok nga doon ti saan ka nagkinawatan. Ngamjak maklon na ito yan napasamak ka. Vanessa, Loretta, imaya kadagos ditoy. Apaman anamuak ka ni Manuel nga adan dito'y ti bangkay ni Senyor Ismael. Amok nga niya ti pagdaldalanam ita, Vanessa. Ngam kayat ko amaamuam. Adak lang dito'y agayam mo. Loretta, ibagaman kanyak. Kaya't ko nga ipudnong kanyak. Ti anya? Anya ti araramidan ti tao ni Andrew iti lugar anak katayan ti amak. Vanessa? Rumrumor iti investigasyon dagiti pulis. Grupo anak kaikapang anday jay adudoy ti nakainkwentro ni Papa. Agpada da napapatay iti napasamak na inkwentro. Anya? Iso pag-asim. Ibagam kanyak no anya ti amom. Apay nga day ti day a lugar ti bodyguard ti kamsat mo. Apay ang pinatay na ti ama. Vanessa, awan ti amok iti bagbagam. Tiyag amo no anya dagiti araramidan ti kapsat ko. Kasmut kan ka. Saan mo nga amo dagiti araramidan ni Senyor? Iso ang nga asim ko ma. Di nakpagatapan nga at mo. Madyan na kuma, Vanessa.
Agpada talang iti sitwasyon. Agpada ta asaan ta nga amo no anya ti aramidan da. Iso apang nga asim ko matapat siya nak. Pang nga asim. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. No nakasubli kaya man da Manuel kan Vanessa diti lugar tayo. Sigurado nga ron niya damot dito ti bangkay ni Senyor Ismael. Kasta ti imbaga ni Manuel ken ni Soledad nga inana, anak ko. Maimasayag ka no ijay mansyon ti bangkay ni Senyor Ismael. Ay, anya tinapasamak, nanang. Apay ang napapatay iti enkwentro ni Senyor Ismael. Sigun itinasao kanyak ni Soledad ang naibagamot kan kuana ni Manuel. Nakainkwentro ka no ni Senyor ti grupo ang nakaibilangan ti bodyguard ni Andro. Anya? Kasta tinasao ni Soledad kanyak itay nagsarita kami. No grupo ti bodyguard ni Andro tinakainkwentro ni Senyor Ismael. Nalawag nga rod niyagkalaban da. Mateo, anak. Ngam apay niyagkalaban da. Idintatag kasosyo da iti amin ang negosyo. Dakkel aborbor siya da ito ang napasamak, nanang. Iso anas kan ama amuan tayo. Noan niya talaga tinapasamak iti lugar anapanan ni Senyor Ismael. Maawatan ko man ni Vanessa. Buong nga lang iti sakit tinagam na dayjay. Gapoy tinapasamak itamana. Di nagpagdanagan, Manuel. Maawatag tigayam ko. Kan may isa, naglinawag kami sakbay a pinanawak. Loretta, Hando pa nunutan ana imbag. Agpada kami lang iti pagdaldalanan. Naira na lang asi bibyak ti kapsat ko. Kat pimusay ni Senyor Ismael. Loretta, mamati ka malawlawagan ti amin na mapaspasamak ita. Amok, may sapulan tayo iti sungpat dagiti saludsod tayo ita. Kasta mo tinamnamaak, Manuel. Sige ha. Agsubli ako ni Diyos ospital. Makaamo ka pa'y lako makan ni Vanessa. Saan mo abay-bayan? Lukasta. Addan ije mansyon ti bangkay ni Ismael. Wan, Helen. Mismo an Emmanuel nga anak ko tinangibaga kanyak. Kinuyog na ngamin ni Vanessa ang nangiyawid iti bangkay ni Senyor. Kayat ko kumaatan-awan ti bangkay na. Kayat ko atopraan iti sango dagiti makilamay kan kuana. Tapno maipapas ko ti sakit tinakam ko. Iti linakam ko iti kan kuana. Helen. Ngam, saan ko ang mabalin nga ramitan dayta? Tanong pakita ak ijay. Sigurado adakkel ariribok ti mapasamak. Ado ti saludsod nga ibakal da kanyak. Nangruna ti kasingin ko. Kaano nga ron ti panggap mo apan nagpakita iti kasingin mo, Helen? Dumtang tulat ta dayta solidan. Ngam saan pa'y nga ita? Diyak kayat ang madadaal ti anyaman apang panggapag. Iso nga uray no kayat ko ti agparang iji lamayan. Saan ko nga ramitan? Tadyak kayat ang madadaal dagiti pang panggapag. Anda na ijay mansyon ti bangkay ni Senyor Ismael. Dahil ta tinadamag ka. Naisimpan ijay ti bangkay na Marcela. Mindo, kayat ko ti mapan ijay. Marcela, Saan atap no makitak iti maudi agundaway ni Senyor. Ngam kayat ko nga andi ngayon ni Vanessa. Kasapulan na tayo ita. di kagdanag.
Talaga mapanta. Ipariknata ka ni Vanessa ti pan nakipagreknata iti napasamak iti amana. Nakariing ni Manong Andro. Iso na lang, tamay maysa, tinakaiturungan ti imatang na. Kuna ti doktor, adyak pakas daawan ti kasta amadlaw ko kankwana. Epekto kano day tatipan nakadisgrasya na. Kasta matanda iti agas ngar aramaten da itakan kuana. Kuna ti doktor, nga adda dagiti gundaway anak kariing. Nga maimay-mayang, kat di na amunan niya ti mapaspasamak iti aglawlaw na. No aginggat kaano ti kasta kasasaan na. Iso ti saan ang maipasigurado kanyak ti doktor. Ibagak nga takan kuana tinapasamak kan ni Senyor Ismael. Nagrigat ti kasasaad ko ita. Nariknak nga adda pa ng sidir kanyak ni Vanessa. Itay nagsao kami. Naimbaglaangan. Tanailawlawag ko ti Bianco kat naawatan na. Ngam, tinakaskas daw. Anya ti aramidan ni Dodoy iti dayjay alugar. Kan apay ati grupo na ti ibagbaga dagiti pulis. Anak kaengkwentro ni Senyor. Dakkel aburbor tsa tinapasamak. Nakaskas daaw at talaga. Kumusta tirig ng balasang ko? Saan ang nasayaat na Marcela? Diyak amo na niya tirumbang aramidak. Vanessa, balasang ko. Makipagriknaak iti napasamak iti amam. Agyaman na. Nana Marcela. Sige, isagit mo laang balasang ko. No day tati makapalagan iti marikrik nam ita. Isangit mo. Irwar mo ti saam kandagansan mo. Amok nga ado ti saan may apagkinkinawatan ka ni Papa. Ado dagiti madlaw ko nga aramid na asaan ko nga ayunan. Ngamtsak maaklong tinapasamak kan ko na Marcela. Vanessa, Apay na pasamak ti kastoy kan ko na. Apay ati amak pay. Vanessa, balasang ko. Adda dagiti pagteng adumteng itibiyag tayo. Asaan tayo ang maawatan no apay adimteng. Ngam kanayon kuma at tandaanam. Atunggal mapasamak adagansan. Addalat ta sumukat apagteng apakalaganan tirik na tayo. Dayta kumaakanayon tilaglagi pambalasang ko. Nasaya at may kaditoy, Manuel. Diyak ko magtuloy yun. Itawan ti mangilukat iti ray daw. Ngamgapot ang nagsao ka. Iso ang nagtuloy aklat na. Nagkuyog namin datatang kananang. Napanday di mansyon. Mateya. Manuel, anya tinamuam. May papanit tinapasamak kini Senyor Ismael. Itinapanan na lugar. Mateya. Sigun iti impormasyon anang ikaw. Bayat ti kadami ka ni Vanessa iti dadya lugar. Involved sa kanumot ni Senyor Ismael iti illegal nga arami. Anya? Dahil tatagpay so. Kinapudno na. Nangag ko pa iti nakainkwentro na agrupo. Kat grupo dagiti agar aramid iti illegal. Kat karaman iti dayta agrupo di bodyguard na Andro. Dayta nga ron tinakaskas daw. Kaya't ko amamuan. No anya talaga ti pakainaigan ni Senyor iti dayja grupo. Kano asino at talaga di napapatay ang bodyguard ni Andrew, ang nakaengkwentro da Senyor. Mindo, kita ni Claring. Apay ni Clara and Marcela.
Paliiwam ang naimbag ang amin. Nay, nakalitliday, mate. Kan madlaw alaplapdan na ti emosyon na. Day tangarod kat. Saan ka di anakaskas daw? Manyagay mo tinakaskas daw dita. Maladingitan lang ni Clareng, itinapasamak ka ni Senyor Ismael. Ngam, sa bali ti atapag mindo. Anya ti atapan. Ilawlawag mo man kanya. Iti kasta, maamuam no anya ti kayat mo asawain. Saan ad ito iti pangibagaakan ka? Narigatan, amangan no ad amakangag. Iso asaan ad ito iti pagsaritaan tamay papan iti dayta. Saan pa'y anapan ijay mansyon, Helen? Diyak man among kaslawan ti ganas ko amapan ijay. Solidad, kidawag kan ka amapan ka kuma. Tas ikati mangidanon kan niya kiti mapaspasamak ijay kabayatan ti lamay. Ay, Helen. Pangaasim ko Solidad. Naskan ama-amwak, noan niya ti mapaspasamak ijay. Ay, sige. Ngamusan pa'y ko mga ita, Helen. San abale, ta medyo mabayag pa'y mat, sakbay ama itabon ti bangkay ni Senyor Ismael. Apay nga wan pa'y lang datatang kananang. Kunada ngagsubli damadla dagos di ti balay. Ngam apay nga wan tapay lang. Madamdaman lang. Nasipngetan. Umuna arabi ti pan nakalamay ti bangkay ni Senyor Ismael. Sigurado nga ado ti makipagrik na. Kat sigurado nga dan tumat ijay mansyon ni gobernador. Napintas agun daway ti panagpaliw. Iso a panagkunak. Kat adda ti maduktalak no bilang ti mapanak ijay. Nasken na makapagtignayak. Saan ko apalabsen ti gundaway? Amangan no awan tong tinapintas sa guntaway adumteng kanyak. No palabasik pa'y laing daytoy. Clareng, manipod simangpet kami dito'y mansyon. Adda kalatan dito'y. Di ka pa'y nakita anangan, wano uray iminum lako maitidanom. Amok amaladingitan kamet, Clareng. Ngamin, saanan asabalikan ka ni Senyor Ismael. Iso, tinalikod ang naklatan ni Clareng kat imadayon. Apayakas jay di impakita na kanyak. Kagura nakngata. Ngam, iti anya kumaaga po. Apay kumaakag-ura nak. Kat awan matidakas nga ibagbaga. Agpada kayo kaniyaya, Clareng, asaan ang makasarita itinasayaat, Vanessa. Loretta. Amo ka na saan? Ngam laglagi pa mga daak laang dito, Vanessa. Agayam ta. Kat saan ka amabalin abay-bayan? Agyaman, sino tinangbantay ka ni Manong mo iji ospital? At damat ti pribado a nurse na? Kan may sa, di ka kaya't abay-bayan iti dayto akan ito. Amok na anya ti marikrik nam. Talaga nasakit dayto na pasamak, Loretta. Tsak ang muno mabaulak dayto eh. Kas itinakunakon, Vanessa? Adda aklaang ditoy. Saan ka abay-bayan? Kastagayang tinaglaw mo ka ni Clareng. Uwan, diyak ang muno apay nga inaramid ni Clareng ti kasjay. Saan mo't asigod akasjay ni Clareng? Amangan nung gapoy tinapasamak ka ni Senyor. Iso akas jay. Mindo, Naklaat ti amin. Gapoy tinapasamak ka ni Senyor Ismael.
Iso nalabit akas jati reaksyon ni Clareng. Ay, sapay la ko mga rod takas talaang agpaiso. Adayuta ka di pa'y ije balay. Asidegen Di kagtanak na makagtangtan ijay. Nasayaat mo't na nakasangpet kayon, nanang. Itay pa'y sardamor orayan kayo. Apay, Mateo. Agdakiwas ka di anak ko. Kasapulan, nanang. Saan arumbengag pamayanak? Di rumbengag palabas sa kiti oras. Taamangan no adto ti mapalabas ko ama sapol gayam iti lablaban tayo. Ay, mala. Si kati makaamaw anak ko. Ngamaganad ka kumaa. Wen nanang, di kayag danag. Ay, wen gayam. Nakita yu ka din ni Gobernador di mansyon. Ha? Jak naglaw Kaslaawan mo't ijay. Kasta ka di. No kasta nga ron. Nakarakaron anas kan arumwarak. Sa dino nga minti panggap mo apapanan ita arabi anak ko. Planok ti mapan iti mansyon dagiti Villaflor. Anya? Ay di ka man Mateo. Amom ka dino anya tar aramidam. Amo, nanang. Amangan no adda ti maamuak na mapanak agpaliiw iti lamayan. Nang runa no mairan ng addan to iti ti gobernador. Ay, delikado anak ko. Nang runa kat adda dagiti pulis ijay. Nanang, nalipatan sangatan. Sa anak mat awantad kat. Anya ko man no adda dagiti pulis ijay. Mateo. Nagpukawaklaan kaputan na disgrasya. Ti ammo ti amin. Kat nataya kon kalpasan day di anapasamak. Tay talaeng ti kayat kong anatan, nanang. Ti maamuan da si bibiyagag gayam. Tapno nawaya ag makapagtignay. Awanin ti sa balipay. Iso panagkunagkat sa anak agpagkat. No bilang tamapanak agpaliiw iti mansyon. Iso addi ka kumamadanagan, nanang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta nga ni Vanessa? Napilit mo ka di anangan? Nangipaw nagmati ti basit, Manuel. Masaya at ba't no kasta? Marigat namin no sa namangan. Ang mga noon niya ti mapasamak kan kuha na. Naku namon. Narigatan no isukit diti agbanag adakas. Una, Ngam, niyayak laring ti pakadanagak. ha? Apay Loretta? Sipod ka no na isang pati bangkay ni Senyor Ismael dito mansyon. Saan pa'y anang ipaunag apulos? Kan mayang latan. Makapadanag ti kastadjar na. Sa bagay. Naglaw ko mat dayta. Pulos sa sana makasarita. Mat-mata na latan tilungon ni Senyor Ismael. Masyanak kan kwa na. Sana bale. Padasag nga lukuin ang mga madamdama. Narigat mo, no isukit din ti pakapasamakan ti dakas. Sige, Manuel. Ay, uwan kayam. Talaga ka di asahan ka pa yung agsubli di ospital? Binilin ko ti privado a nurse sa mangbambantay ka ni Manong Andrew. Amunan ti aramidan na. Damat punto ni Mateo kahit Marcela. Ngam nakaamamaklat ti aramidan na. Imposible nga awan tulakit diti uray may sa makabigbig kan kuha na no bilang laeng. Ay, Day tati pagamkak. nalawag jay ko na ni Mateo. Saan mo't awantad kay? Awan ti basol na itilintag. Adda akditan mindo. Ngam kasanon, no agbutang dagiti makakita kan kuha na nga amam una. Anya nga agbutang ti kayat mo asawan. Natural. Ti amuda kat natayan ni Mateo. Gapo iti napasamak kan kuha na iti. Sigurado nga agbutang da no makita da si bibiyag. Kat day tati iyam amak ko, mindo.
saan manan at imanaw ni Yaya Claring itinagtakdaran na. Iti abay tilungon ni Senyor. Arignan abambantayan na anaimbag tinakamasayag abangkay. Nga madlaw tinakaro aliday iti rupa na. Iso na lang. Tadyak amunoan niya ti makagapo iti panagliday na. Loretta? Apay Vanessa. Anya ti may pahikukan ka. Umay ka pa ija silad ko. Tap na makainana ka. Anya? Dinakpagdanagan Vanessa. Imayak dito'y amakipagrik na. Saan kat nga umay agina na? Ngam Loretta, sumagmamanon arabi anapuyat ka. Gapo iti kada ni manong mo ija ospital. Kabaulak. Dinak ko mapagdanagan. Sigatirong bang agina na, Vanessa? Wano saan? Niyayak laring ti anlukuyam nga agina na. Gaputa sa bali ti madlaw ko adyar na. Pudno gayam nga ado ti pulis nga agbambantay diti mansyon. Anak ay masayagan ti bangkay ni Senyor Ismael. Ngam awan ti rumbeng nga pagdanaga. Basta agtignayak langit ti normal. Tapno saan da madlaw ngagpalpaliwa. Awan laki di ti madugtalak. Numadlaw da ngagpalpaliiwak lagayan. Iso nga addaak di ti mansyon dagiti Villaflor. Kayat ko... ni Gobernador ti Simambat. Iso ti paliwag. Parang no addaki di ti madugtalak. Bayat ti kaaddak di ti lamayan. Nana Soledad, makipinat na kayo ka dito'y lamayan? Ay uwanan abalasang ko. San abale, tagkuyog kamin tulaangan ka ni Manuel nga agawid inton agsapa. Agyaman na kitipan nakipagrik nayo itigayam ko, Nana. Kaskan ka, nasingpot kan managtulong ni Vanessa. Puno nga daatap mi iti amana. Ngam saan arumbang agura ti pagturayon mi ita. Kan maysa, ni Vanessa tinaskan nga andingayon mi. Agyaman na, Nana Soledad. Talaga akasapulan ni Vanessa ti mangandingay kan kuana ita. Agpada kami nga dati pagdaldalanan na. Ngam ad-adda akasapulan na ti mangandingay ita kan kuana. Handa kami laang dito'y Loretta. Manamnaman na kami. Kas makita mo't, sumagmamano kadagiti tumultulong ita, ket Pasig akalugaran mi. Apay anak kariin kayo pa'y lain, tatang. Talaga nga inururay ka anak ka. Sa anak namin na makaid na. Diyak mo, yung magtibtib bayo ah. Tatang, Kanya tinapasamak. Natuloy ka kadi anak pa ni Lamayan. wen tatang. Kahit anya nga'y Mateyaw. Adda ka din na doktalam. Uy, awan, tatang. Saan gaya makas di kalakati amin? Mateyaw. No pampanunotek. Kasla naglaka. Ngam no aktualin niya aramidat. Narigat gayam. Kahit anya ti planom ita. Nasken ang makapanunutak iti kasayaatan niya aramidat. Tatang. Saan a basta-basta ti kayat ko adoptalan. Iso anasken ang masaganaan. Ken mapanunot ko anaimbang. No anya ti kasayaatan ang maaramid. Para kung kada ito'y tinimpla kagatas, Vanessa. Pangaasim, kainuman ko ma. Agyaman na, Loretta. Awalan yaman na. Kasapulam day ta. Nang runa kat saan kamot amakapangan iti husto. Nakababain kan ka. Imbes nga daka ko maidya ospital ang mga asikaso iti kabsat mo. Imbagak metal. Ada pribado ang nurse ang mga asikaso kan ni Manong iti ospital. Isu nga awan tirumbang apagdanagam. Ha? Niyaya. Nakalidliday iti ayan na. Madlaw ti na idumduma a kinaliday na. Idi rabi ipay laakas ta ni Yaya Claring. Tarigat na?
Di na kaya ti mangipaunag iti urayan niya. Kan saan ang matagtagarin no kasaritam? Pasaray aglualatan. Anya? Dahil ti agpaisong, Vanessa. Nakarkaro pa iti pan nakaapekto na itinapasamak. Ngam si ka mismo nga anak ni Senyor Ismael. Nauray mo gayam asin mangpet ni Mateo itay parbangon. Wen Marcela, magagaranak ngamin ang makaamo adagos no anya tinagbanagan ti pagnana. Awan latta. Kayat mo asawan. Awan tinagmamaayan tinaramid na. Ti pa nagpaliw na ti kayat ko asawan. Awan latta. Iso amaupupay ni Mateo. Kat imbagam kumakan ko na asaan arumbang ang maupay ah. Imbagam kumanga adan tumatla ang tinasaya at abanagan ter aramidan na. Imbagak dayta. Agam sana malapdan nga dalatapan nakaupay na. Gapot na panagrik na na. Kat awan mararamidan na. Minto. Talaga nariga ter aramidan ti anak ta. Swerte laang no makakalap iti napatag na impormasyon iti kabiitan a panaway. No kasta solidan. Rinabiing adda kay ijay lamayan. Ay saan mo't Helen? Gamasansan ang mapanak ijay. Nangruna numapan mo't ti anak ko, ani Manuel. Agad. Anya ti madamag. Saan na pagbayagan ni Vanessa ti panakalamay ti amana. Inton bigatan ti tabong. Maudin arabi iti lamay inton madamdama. Kasta ka di. Sigun kan ni Vanessa, awan mo tinaskan na urayan na. Kan nakarkaro lak ano amakarik na iti saem, bayat amakit-kita na anak amasayag ti amana. Sa bagay, isula ang mati addaan karbangan nga agdesisyon no maipapan iti dayta abanag. Isu arumbang laat ti desisyon na ti masuro. Manong Andrew? Manong? Nakaad-adayo man ang tinakaiturungan ti imatang mo. Nakariing kang agpaiso. Ngam saan ka amatagtagari? Nakamulagat kang agpaiso. Ngam saan ka amakasarita? Gapot takas ladinak mo't mangmangag. No kay kasta, mangmangnagnak mo't siguro. Agpaimbag ka kumaadagos ha? Tapno makaruwar ka magtandi di ospital, iti kabiitan a panawangan. Gayam. Kas iti sigod. Makaamupay lakan ka ti nurse mo ha? Ngam sana bali. Tamaudin agundaway ita panawan ka. Ngamin, maudi mo tanagundaway anaskan nga anding hayak ni Vanessa agayem ko. Pasensya kan manong. No jak maibagan no anya ti rason. Amkak namin nga amangan no makaapekto kem ka? No bilang tamaamuam no anya tinapasamak. Angam sana bali. Maamuam tumatlaang ti amin, apaman nga agimbag ka. Ado ti tao itaan. Mauding habinin arabi ti lamay. Maitabo ng inton bigat ni senyor. Ay, panagkunam. Adangatan. Di mo ituloy nga ibaga tinagan na. Amangan no agdamakangagkan ka, Marcela. Minto. Saan arumba nga pagsaritaan taday ta ita? Narigatan. Hala, umay kakit de. Tamakidupong ta kadagiti agkarkararag para iti maudi alamay ni Senyor Ismael. Alas 2:30 niti parbangon.
ngam adulat tati tao di tamansiyon. Talaga nga adu tinakipagrik na kini Vanessa. Iti maudi agon daway apan nakalamay ti amana. Panggap ko iti asarkan ko matilugan ni gobernador. Ngam sa anak anay kan iti gundaway. Sa bagay, nasaysaya atin asa anak anay kan iti gundaway. Ngam ti may sagmakak. Ngamin, nakaalerto dagiti buyot na. Iso nga awan apulos ti uray basit la akan nito amay patungpal ko kumatiplanok. Tinasayaan, pumaanaw ako nito eh. Ang mga no at dapay makadlaw kanya. Vanessa, dataylangan kadayayak laring tinabatbati dito'y Campo Santo. Nagpapanawan dagiti nakitabon. Kaslasan ko pa'y lapat siyang Loretta. Vanessa, agsangit ka manan. Anya na nagpardas dagiti pagteng. Kasladyak pa'y namamati ati pansyon iti sangot ay tagat pansyon ni Papa. Talaga ang narigat nga aklunan. Nangruna kat kalati sa sangbay ti saan aninam nama apasama. Ngamnas kang naagbalin ka anatibkar, Vanessa. Saan arumbang apailuyos ka iti kinaladingit? Laglagi pam anas ka na agtultuloy ti panagbiag. Kasladyak amuno niya ti rumbang aramidak itatawanan ni Papa. Adahla ang itisibay mo. Saan ka abaybayan? Karit dayta. Agyaman nak, Loretta. Agyaman nak. Ta iti laksid ti paspasaram iti agdama. Kat di na pinaybayan. Agyaman nak. Natalimu daw ni Yaya Claring! Umaga, Vanessa! Arayatan ta ni Yaya Claring! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay asaan ka amatagtagahimin to? Anya ti pampanunutam. Itataawanan ni Senyor Ismael. Anya nga tanti mapasamak. Anya ti kayat mo asawan. Dakkel ti atap tayaw, amay sa ni Senyor kadagiti adda iti likudan ti operasyon ti pagminasan. Nga inutain anang dadael iti lugar tayaw. Iso apang panunutag. Noan niya itan ti mapasamak, tawan betten ni Senyor Ismael. Ay, jak ammo mindo. Jak masumbatan day ta sa ludsud mo. Jak ammo noan niya ti mapasamak. Marcela. Ngam kas iti kanayon nga ibaga ni Mateo nga anak ta. Nasken nga agbalin tayo latta nga alerto. Agridam tayo. Tasaan tayo nga amunuan niya ti sumangbay apagteng dito'y lugar tayo. At damadmadlaw ko kada kayo nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manuel? Masansan nga da pa panamita. Di mo mo't ibagbaga kanyak. Nay, kano pa'y nag-interes ka iti papapanak, anak ko? Nanang, madanaga na klaang. Da kayo ti kanayon amang ibaga. Delikado dito'y lugar tayo itan. Kasanon na dati dakas sa mapasamak kada kayo. Manuel, anak. Anya kumangay mo ti dakas sa mapasamak kanya. Saan tayo may ibaga dayta nanang? Iso ano mabalin ko ma? Manipo dita. Ibagayok anyak no sa dino ti papapanan niyo. Saan kaya basta rumwarlatan dito'y balay? Di mo ka dinadlaw, tatang. Manipod timanaw dito lugar tayo ni Senyor. Aging gaan na damag tayo tinakas ang anapasamag kenkwana. Ken manipod na ospital ni Andrew. Nagtalinaed ana ulimag ti lugar tayo. Nay. Nagpaisuan niya. Kaya naawan tinadlaw tayo alalaki nga agbasak-basak dito yung lugar tayo.
Gaputan na labit ang napanday ti lugar anak ay sagmakan ni Senyor Ismael. Tatang, Anya. kasta ti atap ko. Iso nga adda na pasamag ang nadara arangit iti dayja lugar anak ay sagmakan ni Senyor. Gaputan mismo metlaeng adag iti boyot dati nagrarangit. Diyos ko. Adda posibilidad day nga imbaga manakaw. Iso nga rod anas kinamaduktalan tayo. Noan niya at talaga tinapasamag, tatang. Kat daytoy ti kapintasan na gundaway. Ngamin, awan pa iti paggad amarik na tayo ita diti lugar tayo. Gapo iti napasamag ti ni Senyor Ismael. Kan iti kaadda ni Andrew iti ospital. Loretta, anya nga tan tinapasama ka ni Yaya Claring. Madandanagan nak. Madama pa lang, nasasikasuan dagiti doktor, Vanessa. Diyos ko, anyan da ito yung mapaspasamak. Sapay la kuma. Taipay ito lang ang tidanda ni Dina pampanangan idi malamlamayan pa lang dahi ti senyor. Loretta. O sige, ipapas mo ti agsangit, Vanessa. Saan aron bang agdanda nagkalatan? Ipapas mo ti agsangit. Adaak lang dito eh. Imbilang ko nakaslainak ni Yaya Claring. Isun ti binigbig ko nga ina. Sipon na daan nakitinakam. No labsan ti agsarita. Nasa asidagtirik na ka ni Yaya Claring. Ngam iti da iti papak. Vanessa? Kay tabtabon pa ilaang da iti papak. No dada ka sa mapasama ka ni Yaya Claring. Diyak mo no mamaalak nga klunan ti amin. Diyak mo, Loretta. Napintas nga agpay so dahito agundaway pa nagtignay, Mateo. Podno dayta, Manuel. Iso nga ibagbagakan ka, taam mo mat arabila nga makapagtignaya. Mateo, No may kagumaan nyo kadagiti kakadwam ti mapan iti pagminasan. May mayat manen. Mateo, pasensyakan. Ngam kasayatan siguro no saklatan. Diyak kaya tagikuyok tamang ngangkit din isopay ti pakaisagmakan da. Manuel, Marikatan. Iso asaklatan ti mga ipamuspusan iti amin. sige Manuel. Sikatag tignay iti aldaw. Siyak iti rabi. Nga maganad ka, di mo itulok nga dada ka sa mapasamak. Ne, mabit lang, Mateo. Ni Loretta at umawawat. Saan ko maklon da ito'y Loretta? Saan ngagpaiso da ito'y? Saan? Vanessa? Anya da ito'y atrahedya dimtang itibiyag ko. Imo na day di papa. Kay tabtabo na laan. Ita, di mo tiyaya Claring. Anya da ito'y mapaspasama kitibiyag ko. Apay ang kastoy matan. Tsaka mo, Vanessa. Saan ko ang masumbatan na itaakasaludsod? Anya jaramida kita, Loretta. Ibagam. Anya ti aramida. Vanessa. Sigurado ka kadi iti dayta nga imbagam, Mateo. Ni Loretta mismo tinangyawag ti ni Manuel. Bayat ti panagsarita mi, nanang. Inyawag na nga da iti ospital. Kaputayin taray da iti ospital ni Nanak Laring. Kalpasan akilat-latan anatalimu daw iti kampusan to. Diyos ko. Kat sigun iti inyawag ni Loretta. Awanin ni Yaya Claring, nanang. Anyan ti kasijay anapasamak. Katno kinasaritak pa'y ijay kampusan to ni Claring. Apaman anay tabon ni Senyor. Nagpakadaak pa'y kankwana nga umuna kamin kinitatang mo. Nanang, Apay akas jay matan tinapasama kin ni Claring. Apay. Mabait lang, umayan. Ay, Helen,
Ne, Soledad. Apay akas na ti jar mo nga imay ditoy. Ay, sumrek ka. Ay, agyaman na, Helen. Soledad, anyag napasamak. Naggapo ka di ijitabon tayo nga Ismael. Uwan, nakitabon kami. Kaspa nakipagrik namin ka ni Vanessa. Hanggang, saan ati maipapan ititabon, ti umay ko ipakaamukang ka. Anya nga rutiba kam, Soledad. Apay akas na ti jar mo asimbang pagditi pagnanaldak. Helen, awanan ni Clareng. Anya ti kayat mo asawan, Soledad. Natayan, ti kasingin mo. Anya? Day tati agpaiso, Helen. Naataki ti kasingin mo. Kalpasan ti tabon, day di Senyor Ismael. Anyan na ito'y anapasama, Marcela. Nagsarunumatan anapukaw da Senyor Ismael kan Clareng. Ay, nakakaasi ni Vanessa. Kita di napulos adaywan tilungon ni Clareng. Banag adina inaramid, ididay di ama natin nakamasayag. Mindo, Madlaw anapatpatag ni Clareng kan kuana. Ngam itiday di Senyor Ismael. wan maron. Anyan, nakakaasimat ni Vanessa. Payakas to'y mataan tinapasamak. Saan laang aduble? No di kat nalablabas pa'y tisaam alaklak aman na itaagong daway. Sigurado na ita, Marcela. Iso asaan arumbang abay-bayan tayo ni Vanessa. Andi ngayon tayo, akas iti panangandingay. Kan panang tultulong na kadatayaw nga agkakalugaran. Kaya't ko tinapandita pa kalamlamayan ti kasingin ko. Kaya't ko ang makita iti maudi agundaway. Ngam, naskan alapdak ti bagiik. Saan arumbang ang makita dak? Sa anak kasakada. Iso alapdak ti bagiik. Tinasayaan. Pumanaw akon ditoy. Tamangan no at dapay makakita kanyak. Kat sigurado amas daaw da. Kaputag kakaingas kami launay kan ni Clareng akasingin ko. Nalapos tila dingit amariknik nakita akan ito. Ngam, daskan ngagbalinak anatibker. Saan arumbang apailuyosak iti mariknik nakita. Way, naskan ngagbalinak anatibker. Inton rabiin, ti maudi apan nakalamay ni Clareng anak ko. Kumusta ni Vanessa, tatang? Ay, napalalo tila dingit na. Nadnadlaw ang napatpatagkan kuana ni Clareng. Ngemday di amana. Ngamen, di na pulos mapanawan ti lungon ni Clareng. Naimbagtanda ni Loretta agayam na amangan andingay kan kuana. No adda ija ni Loretta. Kasanon ni Andrew? Adda kano pribado a nurse ang mga asikaso kan kuana. Anya? Kasta tinamuan mi kaninanang mo anak ko. Mapan kayo ka di makilamay inton rabi, tatang? Uwen anak ko. Talaga amapan kami iti inam. Tapno maandi ngay me ni Vanessa. Agyamanat. Tanaam mo kiti information. No sa dino ta ayan ti silid ni Andrew dito ospital. Daitan ti silid na. Sumbra ka kiti silid na.
Nakakidam ni Andrew. Madlaw anarnagan. Madlaw pa ilaan dagiti donor na. Gapo iti pan nakadisgrasya na. Nagkutay. Amangan numakaring. Saan aron bang makita na? Pumanaw ako dito. Nagsakit na na, Marcela. Nagsakit na ito yan napasama. Vanessa, balasang ko. Imo na, ti amak. Kalpasan na. Ni matihayak na rin. Anya na ito yung mapaspasama kitibiyag ko. Kaya rigak natan tinailunod. Gapo iti kasto yan napasama. Saan, balasang ko? Di mo panunutan, ilunod ka. Nana Marcela. Laglagi pam, at ibiyag kat mayarig itinalawa at tao. Ado ti posible ang mapasamak. Nunalina, makuna anayas ti panagbiag. Ngam nun apno iti daluyon, pasig aladingit kan sakit tinakam ti mapasaran. Nana. Ibagatan at ibiyag mo ita, kat mayarig itinadawal at tao. Napno iti daluyon, ngam saan ka nga agdanag, tadumtang tigundaway nga agbalin matlaang analinak. Kat mamimpinsanton amapunas dagiti saam amapaspasaram. Mabali na sa anak pala amapan iti ospital, Vanessa. Sana bali. Tada mga asikaso ka ni Manong. Sige latan, Loretta. Kasapulan na kay JJ kamsat mo. Angam, kasanukan. Di nakpagdanagan. Kabailak na ito'y. Awan ti ka sa mapasama kanya. Sige nga, Rod. Ngam agsubli akmatla dito mansyon. Inaklabit iti ospital. Agsubli ka dagos, Vanessa. Claring, kasingin ko. Anyan ti kastoy ang napasamak. Kalpasan tinaunday a panawan a panagsinata. Kapo iti kinaayop ni Ismael. Kastoy pa'y tinapasamak kita. Tanagsubli ako dito lugar tayo. Mamati nga amom anasakit tinakam ko kan ka. Gapo ka iti pagteng iti napalabas. Mamati ka manuan mo saan. Napakawan kan kasingin ko. Nagsubliak dito'y tapno ipatungpal ko ti panggap ko. Ngam, jak ninang nama akas to'y matkaya man timpasamak. Jak pulos. At tatao itilikodak. Sino kayo? Amamuyo ka din ni Yaya Clarín? Iyaya Clarín, kunana. O kasta, ni Vanessa lakit din ay to'y. Nana? Anya taramidag. Sigurado ang mas daaon no makita na tilangak. Nana? Sino kayo kunak? Yaya Clarín? Saan na siyak ni Clarín? Sige, balasan ko. Ditakan. Katingak ti umadayo. Amangan mo surutan nak ni Vanessa. Iparpartak ko pa itibang na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manong Andrew, kumusta ang tirik na? Loretta, Agyaman na makasaukan.
Kasano ka bayag? Tika adak dito yung ospital. Nasuro ka makabulan, Manong. Nakarong kami tinapagtang mo, gapo iti pan nakadisgrasyam. Nabayagak gaya man ganda dito eh. Wen, Manong. Kat adon tinapasama ka di mo amo. Kabayatan ti kadam dito ospital. Anya ti kayat mo asawan. Oreta. Nasaysayat no agpaimbag ka pa'y analaing, Manong Andrew. Sana bali. Maamwam tumatlaang no anya dagiti ibagbagak, ana pasama. Nakasukat ka mat nanang. Rumor ka day. Ay, mapanak ko maijay ile, anak ko. Inak makitsinda. Ah. Ni, kat madupay mo't lang ti abas tuta dito balay. Santa mo't niya korkurang. Ha? Ay, kuha anak ko. At dagiti kasapulan ta dito balay nga awanan. Iso anas ka na makitsindaak. Nanang, ibagam ko makanyak tagpaysaw. Sa dino talaga ti papanang. Ha? Manuel? Kabisado kan nanang. Nadnad lang agul ulbod ka. Isungalan, ibagam ko makanyak. Sa dino ti papanang. Apay arumor ka. Ijay nga rutsindaan, anak ko. Patsyan na kuma. At dalaag mapan ko gatangal. Apay asan ka amatagtagalay. Anya ti pampanunutan, Marcela. Pampanunutag ni Vanessa. Mindo. Apay ni Vanessa. Ibilang na alunod tinapasamakan ko na. Tinagsaruno apan nakapukaw da Senyor Ismael. Ken klaring ti kayat ko asawan. Kasta ka day. Wan, ngaming ka gumaak alinawlawakan. Iso na laang tadya ka mo no naawatan nati panagpalawag ko kan ko na. Wan no saan. Nasirib abalasang ni Vanessa. Mamati ak ang maawatan na dayjay. Mindo. Naupay kasta. Naskin latangan di ngayon tayaw ni Vanessa. Ket no mabalain. Uray no sarungkaran tayo di mansyon. Tawan matenday di Senyor Ismael amang lapad kada tayaw. Amang sarungkar ken ni Vanessa. Vanessa? Di ka matagtagari. Anya ka diti pampanunutan. Vanessa. Ha? Loretta. Anya ti mapaspasamak kan ka. Di ka matagtagari. Maimay-mayang ka. Nakaululimag ka. Loretta. Jack amo no inalilaw naklaang ti panagkita ko no anya. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Loretta. Sinarong karak ti tanamday di Yaya Claring. Kasta ka di? No kasta. Ijay ti naggapwam. Wen, kat iti kadak ijay. Nakitak ni Yaya Claring. Anya? Vanessa, anya ka din ti mapaspasamak kan ka. Anya ka din day tanga ibagbagam. Kung aktumot adi ka mamati, ngam agpaiso ti ibagbagak. Nakitak ni Yaya Claring iti sasarungkar ko iti tanam na. Ay na Helen, dandani sa anak anatuloy nga imay ditoy. Tanim Manuel nga anak ko, agat ata poon. Agasem talaga do itan asa lunsod na. Damdamagan na do sa dino ti papapanak. Idinto tasigod mo't adina damdamagan dagita abanag. Ay, naimbaglakit din. Tada tinaskan nga aramiden na. Iso nakaruwarak mo't laang iji balay kat nakaumayak ditoy. Iso na laang Helen, dangdanggan na ka de. Itayak pa'y ngagsasao, ngam kasladinak mat dangdanggan.
Anya ka diti mapaspasamak kan ka. Anya jay ko nam, solidad. Ay, kunakon ka. Talaga adinak dengdenggan. Nadnadlaw anagad dayo tinakaiturungan ti imatang mo. Naunag ti pampanunutam. Solidad. Nagrana kami kan ni Vanessa ijay Campo Santo. Anya? Kat, anya nga'y tinapasamak, Helen. Naklaat ang nakakita kanyak. Inawagan nakpay iti iyayak laring. Kasano adi na kaawagan iti yayak lareng. Kat talaga mo't nga may nga agkaing-ingas kayo iti day deklareng akasingin mo. Solidad. Talaga amaklaat dagiti makakita kan ka, Helen. Nagruna ka dagiti saan amakam mo. Asingin kayo iti day deklareng. No bilang tagtali na eden ang nauli magtaglawlaw tatang. Panag ko na, panawin mo ten. Tapno maamuan ti dadto maasibibyaga gayam. Matayaw. Iso na laang ta saan tayo pa'y laang ang nakasigurado. Nang rona kat si bibiyag pa'y matlaang da Andro kan gobernador. Ay, dahi tangarod kahit. Ngamno ita, talaga ang masigurado kon, tatang. Saan ani gobernador? No dikat na Senyor Ismael, kan Andro ti anday ti likodan ti operasyon ti pagbinasan. Pagkunaam anak ka. Saan ka di pa'y lang nga umda sa pamanagnag ti panaguli magtaglawlaw? Kabayatan ti kaadda ni Andro di Hospital. Kan kaawan mo ni Senyor Ismael. No talagaan ni gobernador ti lihiti mo ngagtagikway ti pagminasan. Saan ko mga apektado ti operasyon na, itilaksid ti napasamag kada Senyor Ismael ken Andro. Kaya't ko amamuan. Noon niya dagiti napasamak. Kabayatan ti kadak dito ospital, Loretta. Manong Andrew? Naiba gamitin na minsan, nga do tinapasamak. Bayat ti kawan ti puwot ko. Kaya't ko amamuan ita. Noon niya dagita napasamak. Sakbay nga ibagakan ka, Manong. Mabalin ka di amaamuak? No apay amanipod idi na disgrasya ka. Aging ga ita. Saan man lang ay may dito ni Dodoy, bodyguard mo? Mas daawak, Manong. Sa dino ti ayan ni Dodoy. Ada nang iba unak kan ko ana. Nalabit ang mabayagan day jay. Kasta ka di? Wen, Loretta. Mabalin ka ni. Saan man ani Dodoy ti pagsaritaan ta. Ti kayat ko amamuan. Ket noon niya dagiti napasamak payat ti kadak dito ospital. Gapo iti pan nakadisgrasyak. Ibagam ko ma. May papangarod ka ni Dodoy ti bagakan ka, Manong Andrew. Anyat kayat mo sawan. Anyat ti may papan ka ni Dodoy. Dagiti napasamak bayat ti kawan ti puot ko ti kayat ko amamuan. Katwan mat, Manong. Maipapan ka ni Dodoy. Tabayat ti kawan mo. Natay ni Dodoy. Anya na tayo nga ibagbagam. Imposible dahita. Kasano ko maamatay, idintutad dala ang imparamid ko kanwana. Kasano napasamak dahita. Agpaiso ti ibagbagakan ka, Manong Andrew. Iso nga rod akayat ko amaamuan. Anya tinang iba unam ka ni Dodoy. Adayin pa si kasok ko na may papan iti kabarbaro a negosyo iti sa bali a lugar. Wen, iso ti tinalag ko iti dahi dyan negosyo. Agul ulbod ka, Manong Andrew. Mabalin ka di Loretta. Anya nga agul ulbod nga ibagbagam. Agpaiso ti ibagbagakan ka. May papan iti negosyo tinang ipaunak ka ni Dodoy iti sa bali a lugar.
Sapay la ko mga rod, taagpay so dayta nga ibagbagam. Sapay la ko ma, taawan ti amo maipapan itipan nakapapatay ni Senyor Ismael. Anya. Anya pan nakapapatay ni Senyor Ismael nga ibagbagam. Anya ti kayat mo asawan, Loretta. Sigurado ka ka din iti kasta panggap mo, anak ko. Awan mo't sigurong tirason. Tapno ilimod ko pa si bibiyaga kayan, nanang. Kasanon no agimbagan ni Andrew. Nanang, Dimot ko na anapig sa tiatap mo. Ada Andrew kan Senyor Ismael ti adda iti likodan ti operasyon ti pagminasan. wen, nanang. Kasanon inton agimbag ni Andrew. Kasanupay ang makapagtignay ka. Panagkuna kanak ko. Urayan tayo pa, no anya ti mapasamak. Apaman ang makapaimbag ni Andrew. Nailimod mun itinaunday a panawan ti kinapudno asibibiyag ka. Patsik asaan ka mat siguro ang matagtakan. Aging nga agimbag ni Andrew. Iti kasta, maamwam to no anya ti rumbeng nga aramido. Jaklain pagarot akas jeti napasamak. Bayat ti kawan ti puot ko. Gapoy ti pan nakadisgrasya ka. Anya ti napasamak. Apay nga da napasamak nga enkwentro. Nalawag ti bilin ko kani Dodoy apaliiwan na lang ni Senyor Ismael. Angam apay anagrangat da. Nasken nga kagumahak ti agpapig sa adagos. Nas ka na makaruwara kung dito ospital. Iti kasta, makapagtignayak. Kat madoktalak, noon niya talaga tinapasamak. Kasta tinagsaritaan ni kanimanong Andrew. Jack amuno niya ti panunot at Loretta. Jack pa'y amuno niya ti rumbang aramidak. Vanessa, Kan may sa sabali ti linaon ti panunot ko. ha? Ano di kayat mo asawan? Diyan nakita ki di kampusan to ti pampanunutak. Niyayak la rin. Vanessa, di na ko makagura ha? Ngam, amangan no imahinasyon mo lang dayjay. Gapo iti makaro aladingit mo, iti kaawanan ni Yaya Claring. Loretta, Awanan ni Yaya Claring. Imposible nga iso dyan nakita. ngam imposible mo't nga lilawan nak dagiti matak. Talaga ni Yaya Claring tinakitak. Pangaasim Vanessa, siya kumatidanggang. Awanan ni Yaya Claring. Kasmat lang iti kaawanan day di amam. Day tati agdadata a kinapudno. Kat iso kumatipat dyan. Manong Andrew, kumusta tirik na? Awanan ti rumbang nga pagdanagam kanyak. Napigsahan. Isurot ang makarwara kung dito ospital. Saan ka di? Manong, Babayag ti kadak dito ospital. Ado ti naliwayak nga si Kaswen. Ado ti pagtanga na magbaliw iti amin. Ado ti nakaapiktar iti negosyo. negosyo ka di adagos ti asikasuam, Manong Andrew? Uwan, Loretta. Saan ko ang mabalin na baybayan dagiti negosyo? Diyak kaya ti malugi. Sikat ti makaam mo, Manong Andrew. Kat ti may papalit day ti driver bodyguard mo anak papatay. Ah, Baybay am kadilatan ti pan nakapapatay day di Dodoy. mabalin ka di Loretta. Diyak kaya ta pagsaritaan ti may papan iti day ta abanag. Ha? Kanayon day ta ngay bagbagam. Makarengreng ka. Di mo kaya't ang mapagsaritaan ti may papan iti day jay. Nadnadlaw nga Agulimat dati... ka Loretta. Manong? Diyak kung kaya't ada kamatampay ti may papan iti day ta.
Talaga makaraman ka kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manipod pin mo say da Senyor Ismael kanyayak laing. Saan pa ngayon may dito ni Vanessa? Saan ka di, nanang? Wan anak ko. Kat amuklatan no anya ti makagapo. Saan pa'y anapunas tila dingit dayjay gapo kadagiti napasamak. Makapaladingit, nanang. Injak man na nandi ngaya pulos ni Vanessa. Mateo, anak ko. Makapaladingit na panunutan. Awan apulos tinaramidag. Takasanumot ngamin, ad-adda a pinilit ti panangitali na ti palimod ko. Asi bibiyagag gayam. Kat nakalasa ta kiti trahedya na pasamag kanyak iti. Mateo, anak. Di kagdanag. Dumteng tulat ti panawahan ang maising pati amin. Maurnos tumat laeng ti amin, anak ko. Naimbag nga oras mo, balasang ko. Tata Mindo, da kayo gayam. Sumrag kayo kuma. Agyaman balasang ko. Nay, awan met gaya man dagiti armado asigod nga agbambantay iti gate ti mansyon yaw. Saan ko akasapulan dagijay, Tata Mindo? Day di lang papa ti makasapul kadakwada. Ngam itataawanan day di papa. Awan mo ti serbida di ti mansyon. Balasang ko. Apay nga may kayo, Tata? May kuiyag dagiti prutas a binuras me ni Marcela. Tata, Para ken kadagitoy. Amangan ngamin numabaybay am ti bagem. Gapo kadagiti napasamak. Iso na saya at latano adda prutas diti balayaw. Kain adda si dadaan akanab numabisin ka balasang ka. No kasta, nakaruwaran ni Android Hospital. Wan Mateo. Naging bago na talaga. Ay, ad-adda itan. Ama panagnagan tayo no talagang adda pa kay naigan ni Andro iti pagminasan. Anya ti kahit mo asawan Mateo. Idi adda iti ospital ni Andro. Nadlaw anay pasardeng ti operasyon ti pagminasan. Naipasardang kaya? Saan samad? Ti kahit kasawan. Kimapoy ti operasyon na. Saan akas idi? Sa bagay. Ako pa'y suday ta Mateo. Iti kanito arumigtaman ng ti operasyon ti pagminasan. Itatanakaruwarin iti ospital ni Andro. Kaya't asawan day ta. At talaga nga awanin ti pagduaduan tayo. Talaga nga isutagtagi ko iti pagminasan. Isuda iti day di Senyor Ismael. Kat na mapasamak day ta. Panagkunak. Makapagtignayak lata. Nga oray no maamuan to matente may papaniti kinapudno as si bibiyagak gayan. Sa dino ti papanam, Loretta. Ijay mansyon. Iti ayan ni Vanessa. Awan ti rumwar. Manong Andro? Manipod ita. Siya kun ti masurot. Noan niya ti ibagan. Naskan nga agtungpal ka. Iti anya kumaaga po. Apay ko maaparitan na kamapan iti sa dino man akayat ko apapanan. Gapo ta delikado. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Manong? Anya a delikado? Amang ano pagpanggapan datamat itid nakas, dagiti nang papatay ka ni Senyor Ismael. Anya? Dahil tati agpesa. Iso asan ka arumar. Agtalinaad ka dito'y balay. di ka madanagan, Loretta. Maawatak ti sitwasyon mo. Agyaman ng Vanessa. Pagustok lang ni Manu. Saan ang panangarumar? Gapot ang mga no anyakit iti mapasamak kan kwa na. Ang mga no mabignat, gapot iti pungtot na kanya, no bilang kasukiran ti kayap na.
Ngam, nasayang mo kit ginuad na aklaan dito balay? Mapaliw ko anaimbag ni Manong Andrew. Baran tuad ka ti Mama. Sige. Aganad ka lang, Loretta. Ikarit, Vanessa. Awan ti dakas ang mapasama kanya. Sige nga, Rod. Bye. Bye. Talaga adyak nga pagsusurot no anya ti panunutak. Gapu ka dagiti napasamak iti kalabas. Ngamnas kan nga aramidak ti amin. Tapno sa anak ama idagal launay. Kat no mabalin. Naskan ama amwak no asino jay nakitak ijay kampusan. Nakakaasimot itan ni Vanessa. Pag may sagaya mo ijay mansyon. Ay, huwin nga, Rod. Awanan Apolos dagiti armado ijay. Ay, ngingay Loretta. Iswa siguro, ti masansan amapan ijay, no adawayana. Ay, Nagruna ita, tanakarwar mo ni ospital ni Andraw. Nawayan ni Loretta ang mga dingay, ken mangkuyog ken ni Vanessa. Ket mamati ak, adi na baybayan ti gayem na. Aging kaita. Diyak pa'y lama panunot no niya talaga tinapasamak. Apay nga da napasamak nga enkwentro itinagbaitan da senyora ken Dodoy. Nalawag tibilin ko iti di Dodoy. Kinunag apaliiwan na lang dahil ni senyor. Ngem apay ang naging kwentro da. Sabay sa anak pa yung mabalin na mapanijahin out dagiti kakaduan ni Dodoy. Sa bagay, sigurado nga mudan na niya tinapasama. Sigurado ang nakadano ng kadakwada ti amin. Pagamadan to na tagundaway ang mapanak ijay. Nasken ang maamuak no anya ti amuda maipapan itinapasamak ka ni Dodoy. Iti panang surot na ka ni Senyor Ismael. Manong Andrew? Apay. Di mo kunan arumar ka. Imbagak meten. Saan ka arumar ta delikado? Di kagdanag. Awan panggap ko amang sukir kan ka. Ngam, mabalin ka di amamwa? No apay adelikado ako na. Di mo pa'y lakadi mapagsisilpo ti amin. Sakbay na disgrasya. Adda ng serak iti balay ta. Ha? Ket bayat mo ti kadak iti ospital. Bayat ti kaawan ti puot ko. Napapatay ni Senyor Ismael. Kan, tibuyot mo, Manong Andrew. Ni Dodoy. Well, pudno day ta. Ket itala ang ama amiris ko ti amin. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kanayon idi ngagpakada ni Dodoy. Ket kanayon pa maera na ti panagpakada na kanyak. Iti kaawan mo dito probinsya dahil di Senyor Ismael. Anya? Itala na amiris ko. Sigudan nga dadaka sa panggap ni Dodoy ka ni Senyor Ismael. Gaputa idi. Kanayon nga ibaga na kanyak asaan arumbang nga agtalakak ka ni Senyor Ismael. Iso ang mamiris ko itan. At dalakit di sabali at jar idi ni Dodoy. Duan nga aldaw manipod na karuar ije ospital ni Andrew. Ngamawan mo ti saan anasaya at anapasamak anak ko. Nana, Amangan mo't nubidot ti atap mo. Kan oray ti pagminasan. Madlaw nga awan mo ti mapaspasamak ijay. oh, Oray dagiti saan tayo nga amo alalaki iti. Saan damutan ang nagparparang dito ilugar tayo. saan tayo agsigurado? Nanang, narigatan. Mateo. Nasaysayat mo't lang tinaka-alerto ka na yun. Iti kasta, saan tayo ang maklatlat-latan iti posible ang mapasamak? Sigurado ka ka din iti day taapanggap mo, Helen. Wan, Soledad. Nakasagana ka kadi atalagan. Amangan mo't no maapektaran ti kunam aplanom. Kinapudno na. Nagsubliak,
tapno balsak ni Ismael. Saan nga intulok ti Diyos nga agbalinak ama nagbasol? Helen, Iso nga awanan ti rason tapno ilimod ko pa'y ti panagsublikon. alang arod, adalataken ka dayta. Nasaya at matkit day no agpakita ka na talaga. Tapno saan akong amarigatan nga umay dito'y pagnanaedam, no addanasken nga ipakaamukken ka. Apay nga taasan asumbatan ni Vanessa ti cellphone na. Agree rin mat. Ngam apay adi na sumbatan. The number you have dialed is either unattended or out of conversation. Itay pa'y langaw awagak ti gayam ko. Ngam jak makontak. Di na sungsumbatan ti cellphone na. Apay nga ta. Loretta, hindi pa ba na? Sa dino. Kasi kinakuna akong idirimuara ka di ospital. Naskan nga si kaswak na giti negosyo. Nang runa, kahit awanan dahil di Senyor Ismail. Manong? Mapana ko na, jak ka ti mataktak. Nasayat matkit di tarimwar ni Manong Andro. May kanak mat itigon taway aromwar. Mapanak iti mansyon. Tapno maamuak no kumustan tigayam ko. Masansan mat nga adda papanam kabsat solidad. Ay, wan kamsat Marcela. Adang amin sarsara kakatao. Anya, na, asino nga idayta? Maamwam tumutlaang. Kat mamati ak, amakla at kantulakit day. Anya, na, anya nga iti pakaklaatak solidad. Basta, makla at kanto kamsat Marcela. Oray po utom da ito, nga imbaga. Munak tumot ngamin anamuan yung tinapasama. Itatawanan day di Dodoy. Kayat ko amamuan no kayat yulat tatyag tultuloy nga agbalin abuyot ko. Kete, Bosedro! Milaw na eh. Nasaya at basta. Awan ti mabaliwan. Ipaay ko ti amin na kayat nyo. Nga magtungpal kayo kumamat iti amin nga ibilin ko, ha? Ramidan ito. Ang talag ka kami. Nasayat! Magustuak ti panagkikinnaawatan tayo. Si kakit dimit Marcela. Apay ko maapagata pamitikas dyan ni Soledad ngay. Nakaskas daaw nga main di imbagana. Adda ka no sarsaraken na atao. Kat makla atakto ka no numaamuak. Ah, Talaga mo't nakaskas daaw saan ka day? Asino nga iti tao nga ibagbagana? maamuan tayon tulata ah. Ay, talaga adyak makaid na amang pampanunot, Mindo. Marcela, saan ka nga agbalin na managatap? Urayam adumtang ti umno a panawen. Takas itinakuna ni Soledad. Maamuan tumutlaang no asinaw didakdakamaten na. Itay pa'y lang agbasbasarak. Ngam saan mat nga umailukat ni Vanessa tiridaw ti mansyon. Ay, daytoy tirigat na ita. Taawanan apulos ti kadwana dito mansyon. Ultimo dagiti kakadwa day di yayak laring ababa unang ti mansyon. Pinapanaw naman tan. Padasak pa ti agbazar. Talaga nga awan. Saan nga umay ilukat ni Vanessa tiridaw? Apay nga ta. Anya nga tan tinapasamak kan kuana? Saan ang mabalin daytoy? Naskan amamuak. No anya tinapasamak kan ni Vanessa? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.